Hello everyone, welcome to Mary Goldie TV. Please, if today is your first time to watch or listen to my video, don't forget to hit the subscribe button and also remember to press the bell sign. For those of you who have already subscribed, thank you so much. I really appreciate each and every one of you. To all my returning subscribers, thank you, thank you. So my people, my people, this update wey I bring come for una so, na as I just search for inside social media, trying to see, look for the latest updates. Una know as I dey do am here now. I dey like to dey bring ogbonge update, dey come dey give una. The one wey be say una go dey see, una go take know how our Nigerian leaders don take let the citizen of our country down. Na so I take come across this video concerning wetin just dey happen right now for Jakarta, na Asia country e be. Dem dey get Nigerian people, dem dey get all of them dey arrested now. The one wey I see happen for Bangladesh, wey I see talk about yesterday, that one dey different. This one na another one now wey dey happen for inside Jakarta. Many of una go know the country, na Asia country. Dem say dem dey raid every Nigerians wey dey there. Dem dey put them for inside kirikiri. The ones wey dey kpai every day, e no be one, e no be two. As una just dey see the picture here so, na so dem just say dey pack them, dey enter inside this van like sardine. Una see the reason why wey we dey talk say Nigerian leaders dey really disappoint so many of their citizens. They really disappoint. How can a Nigerian citizen dey for abroad, country wey be say embassy dey? If something like this dey happen, una notice say na the duty of the embassy wey dey for each country where Nigerian citizen dey, for them to take it upon themselves to stand up for the citizen of their country, Nigeria. But rather, if all those things dey happen, you no go see them. People comot for Nigeria because of say the life over there, e no really easy for so many people. While e still easy for those ones wey still get opportunity? The ones wey no really get that opportunity for Nigeria, they enter abroad, coming to look for greener pasture, getting here. The people wey still get the country wey they still dey, they say they no go let them get peace because of say they be Nigeria people. My people, Nigerian leaders go say they no dey see all these things wey dey happen to their citizen every day for social media. Wetin dem dey do about our Nigerian citizen wey dey for abroad, for them to be able to create job opportunity for Nigeria so that the hunger, the hardship wey make the citizen of Nigeria dey run, dey enter abroad, e no go dey make so many of them dey comot again. What are the Nigerian leaders, the government, the president, all these political cabals dem, what are they doing about all of those things? They feel unconcerned. They feel their children is not among those people wey dey go through all this hardship for abroad. That is why they never feel bothered. But only thing wey many of our Nigerian citizens take dey make greatest mistake. If all those leaders, they wan do election, they wan become governor, they wan become president, na those people wey they neglect, wey they no even care about, na all of them, they go begin go dey run to make they come vote for them. Say by the time they don enter position, they go do everything wetin the citizen dey lack of, no be job opportunity. Say they go create lot of jobs for them. When they don finally don succeed, enter that position, they go boof the people wey vote them in there. People wey be say vote for una, una go dey see them for another man country. Based on say the job opportunity wey una no gree create, better life wey una no gree give them for our country Nigeria, e make them enter road, enter Libya. From Libya, many come still enter Europe. Many come enter different country wey dem want make dem enter. But still, when dem go don still reach abroad here, wetin dem dey see with their eye every now and then no be small. Una wey be the leaders, una dey see am. Una no dey talk anything. For una to stand with this embassy wey una put for each country where Nigeria citizens dey. When problem go come like this, embassy no go talk for the matter. Dem no go show concern for their citizen. Make una see how Nigeria leaders don take really disappoint so many of Nigeria citizens. Country wey be say everybody know around the world say, ah, Nigeria na great country o. The way wey God take bless Nigeria, many people dey look am say, ah, e no be Nigerian citizen suppose to dey travel comot for Nigeria, dey come western part of the world or any Asia part of the world, to come dey go through suffer like the way wey many dey go through every now and then. Yet the leaders no go care. Right now, all those men, they don cry come out now. Make they open the airport of Nigeria so that the Jakarta government, they go just dey, as they dey pack, they dey put for inside this van, so like sardine, so that they go dey carry them, dey go Nigeria. Right now, wetin they say that they go through now, they say the ones wey dey kpai every day, ha, that one no be small. See, out of these people wey una just dey see here so, probably 99.9%, all of them na Nigeria. Na Nigerians e go be. And all those leaders wey be say they dey rule our country, they no dey sit down dey watch all these things. E no dey pain them for their heart wetin the citizen wey dey suppose to use Nigerian money to take really kind of build lot of opportunities for them. They come dey see say na the citizen wey dey for Nigeria dey go through all this kind of hardship for all this kind country. E no dey pain them. Abi na because of say their family member no dey among those people. Ah, my people, e no easy o. E no really easy. All these Nigerian leaders, they really need to be talked to. They really need to be talked to. Just that the problem is that many Nigerian citizens, they always dey afraid to speak out, especially when they dey for Nigeria there, because they believe say when they talk, the next thing wey all those leaders go do, they go go arrest that person, saying that this person want to disgrace them, this person want to bring their secret out. How can a whole giant of Africa, Nigeria, where we all know, where the whole world know as giant of Africa, any country where Nigeria citizen enter, make una see the way wey dem take dey handle the Nigeria people matter compared to other people own. Ah, God, may God help his children. May God help the citizen of Nigeria. Honestly, my people, wetin Nigerian citizens dey go through, wey many of una dey see, una like am? How e dey be una? E no dey pain una to dey see say na our people na im dey go through a lot for all those places? Anywhere wey they just say see our country people, the next thing, the government of that place, they go say, ah, Nigeria people, eh? Even though they really want you to stay, but once they don see say na from this giant of Africa you from come, Nigeria, ah, they no go even want make they welcome you. In fact, na only God na go help the citizens of Nigeria from the hands of all those leaders wey no even care. I hope that everything go dey okay for all those guys. Make dem open the airport. Probably they don already start already. As e be so, they just dey pack them, so they raid them, make they just dey carry them, dey go Nigeria without nothing happen to them, so that their family wey think say they dey for abroad, they go still welcome their brother or their family member back in peace. So my people, as I come across this one now, I say, make I still bring this update, come give una, make una for know wetin still dey go on for Jakarta right now. So whatever you think, drop your comments, press the like button, and see you in my next update.